Hauslínan er lent frá Clean Cut Copenhagen. Taktikinn er unnin í samstarfi við Jós. Taktikinn er í bóði Lemon á Akureyri. Já, komið sæl og velkomin í taktíkina. Í þætti kvöldsins ætlum við að fara víðan völl. Við ætlum að fjalla kraftlyftingar, við ætlum að fjalla fótbolta, við ætlum að byrja á handboltanum. Hingað til mín sett er komið Sverre Jakobsson. Velkomin. Takk hjálega fyrir. Þeir eru komin núna í ólísdeildina, búnir að spila núna fjóra leiki, gekk kannski ekkert allt og vel í fyrstu þremur, tveggja vegna pása, komið til baka, sigur. Það hlýtur að vera léttir. Það er mikið léttir, sko. Og ég bara afskaplega glæður í dag og vaknaði með brosa og verð, en það fór líka mikil vinni í dag og maður bara gaman fyrir strákana að fá einmitt þessi velun fyrir þá vinnu sem það lagt á sig. Og það mikið talað það í þessum fyrstu þremur leikjum að kannski varnarleikurinn hafi verið eitthvað svona helsti veikleiki. Var það eitthvað sem þið fóruð að vinna í á þessum tveimur vikum? Já, við höfum rauninni verið að vinna í því eiginlega bara frá byrjun. Sko. Við fundum að okkur vantaði svolítið þéttleika og svona svo sletið einhver element til þess að láta þetta svona virkilega ganga upp. Og auðvitað þetta líka bara hugafar og við erum svona vunni í því líka. En það sem segi, það bara vinnuframlega strákana sem skila þessu og þegar við erum að fá á okkur eins og við gerir einhver 22 mörg, þá er ýmislegt þetta að gera, sko. En þú færið þessi 30 og 30 plus, þá er þetta svolítið erfiðara verkefni. Fyrsti leikurinn, það var heldur betur til veislu hérna á Akureyri. Akureyri og Káa mættust í fyrsta leik, það mátti engu muna þeir næðu stigi úr þeim leik. Nei, það er stundu bara svo leis. Það þurfti raunin líka allt að ganga upp hérna undir lokin hjá okkur og vorum ekki langt frá að fá stigið. En Káa menn bara heldur þetta út og kláraði þetta þeir miður sín megin og bara flott hjá þeim. En þetta er svona, eins og segið, það er stundu stutt á milli. Þarna strax í fyrstu umferðinni þá sáum við bærinn kom fjölmennti á þennan leik, bjóð til grifju í Káa heimilinu. Erum við að sjá handboltan þarna í blóma? Já, þetta var náttúrulega afskaplega skemmtileg stemning og hefur alltaf verið í rauninni líka í fyrra þegar þessi tvölið voru að mætast. Fullar hallir og svona þessi gamli rígur kemur svona aðeins upp og þú sér það svona í stúkunni líka. Þannig að eins og segja, þetta eru skemmtileg leikindir en svona verðum við líka að halda þessu uppi líka í öðrum leikjum og mót öðrum andstæðingum. Þá þarf maður líka að fá fólk í hús og sömu stemningu. Má kannski tala það að núna reynir svolítið á þetta að það séu tvö lið í bænum þegar þau eru bæði komin í efstu deild? Já, það er tvímælulaust og ég held að þessi vetur og kannski þá næsti, eða sérstaklega þessi, það svona mun svona sýn okkur í hvað átt við erum að fara og kannski með þessi liðu okkur og getur spáð neinu sérstöku gengi báinliðunum þar að segja á þessari hérna leiktíð og það mun ef að sem að annar lið fari niður, ekki hitt og svo framvegis, þá getur maður alltaf spáð í hvað framtíðin ber þá við skuldið sér. En þessi leiktið er svolítið mikið að líka bara fyrir handboltan ekkur. Við þurfum að halda bara bá hann liðanum uppi. Það er bara 1, 2 og 3. Þetta er gríðalegu munur á deildunum í Grill 66 deildinni, þar sem þið kannski ætlast til þess að þið séu að ná stigum og þið þurfið alltaf að vera að sækja stigin, annað er bara tap. Já. Á meðan að þið komið þarna í ólísdeildina. Og þar eru allt erfiðleikir og þeir eru alltaf verið kannski underdog. Já, það er mjög að segja það. Við erum svona í öllum tilvikum með underdogs. Og það er svona líka ákveðu verkefni hvernig við nálgumst þá leiki. Við lítum náttúrulega ekki á okkur sem underdogs þegar við erum að spila móti KA eða kannski tveimur öðrum liðum. Við erum kannski svona svipuð hérna stað þar. En í langflest tilvikum þá erum við í þessu hlutverki. En samanborið við fyrra þá vorum við eiginlega alltaf svona í farþega sætinu, við áttum alltaf að vinna og við höfðum raunin engað að vinna í leiknum eða bara öllu að tapa og það var vissulítið bara mjög góð skóli fannst mér fyrir strákana hjá mér að þurfa að fara í svona leik með þessa pressu sko. Það þroska maður svolítið að þurfa að fara í leiki og vinna og svo aftur á móti núna eins og segir þá þarf að nálgast stundum hlutina á annan máta með að vera þetta underdogs en þá hefur líka allt að vinna að mörguleiti og getur svolítið
komið önnur svo ég sletti aftur element þá inn í þann leik. Þannig að við erum að taka mikinn þroska. Þessir ungir strákar að fá mikið út úr síðasta vetri eða fengu mikið út úr þeim vetri og þeir eru að fá mikinn þroska líka eftir þennan vetur. Akkurat, þroski leikmanna. Ólistillin gríðalega sterk, margir af leikmenn að koma heim úr atvinnumennsku inn í deildina. Akureyri, þetta ungur og spennandi hópur og þú ert kannski að vinna dalti öðruvísi með hann heldur en liðunum sem er spáð eftir sætunum. Já, þú veist, það margir hérna sem hafa hreinlega bara aldrei spilað í efstu deild. Við erum ekki glemma því og það er bara vist hérna viss áskorun og það gríðilega mikilvægt á hlutverk okkar þjálfan að aðstofamenn og stiðamenn í því verkefni. Já, eins og segir, það hérna, við erum með unga stráka, við erum með óreinda leikmenn líka, myndi ég segja svona heilt yfir, við erum með enga svona í kringum 30-aldurinn nema markmann okkar Maríu sem kom. Þannig að þetta er bara, já, þetta er skemmtilegt verkefni en þetta er svona líka mjög þroskandi og ég hefði nú kannski viljað hafa eitt svona gamlan sögði þarna kannski inn í hópnum sem gæti aðeins leiktið og stýrt á vissum tímapunktum en þeir eru að sýna mér það líka að þeir vilja strákarnir, þeir vilja fara í þetta hlutverk margir hverjir og það bara jákvætt og við erum að leyfa þeim að gera það. Man sér eins og leik á móti Haukum, þar eru þeir að gera mistök og gefa færi á sér en þeir kannski þeir náðu ekki alveg að fylgja því á eftir. Nei. En það kannski vantar kannski upp á einhverja trú. Hún kannski kemur núna með sigrinu móti Aftureldingu eða hvað? Já, það eflist náttúrulega alltaf. Jákvætt kemur og þú fær einhverja jákvæða svörum við því sem þú ert að gera. Sérstaklega þú leggur einhverja vinna á því þá og þá mun það náttúrulega alltaf hjálpa. Við vorum bara sjálfum okkur vestir eiginlega móti Haukum og það var bæði sorglega og jákvæða við leikinn sko því þá auðvelt að vinna með framhaldið. Þetta var snerist ekki getuna fannst mér í þeim leik eða þannig þetta var svona meira kannski einhver trú, reynsluleysi og svona mistök sem við getum mjög öll að laga og við töluðum mikið það og það var allt annað í síðasta leik og við þurfum að halda því áfram samt sko. Það hérna, nú þarf að núllstilla og halda áfram í sömu gildi sko. En þetta mikið til reynsluleysi lýsir sér oft í tæknifélum. Tæknifélag eru oftast það sem að þeir eru refsað mjög harkalega með og það það sem við þurfum að hafa í lagi. Þið þurfa að vinna áfram að þessu, það bara hver einasti leikur, þið þurfa að leggja mikið að það engin tími til þess að vera að slaka neitt á yfir tímabili. Nei, það bara, við erum alls ekki þeirri stöðu og við vitum það og ég held að menn hafi líka séð hvað vinnuframlega skipti miklu hérna í gær og í leiknum og ef við ætlum ekki að taka það með okkur, sko, þá erum bara endur svona hætt og róla aftur á byrjunarreit. Þannig að við ætlum ekki að fara aftur á bak, við ætlum að fara fram og nú erum við ákveðna uppskrift og vitum að hvað svona nokkurn veginn hvað virkar. Þó að það kannski leiði ekki alltaf til sig, en við þurfum alltaf að koma það inn. Markmiðið hlýtur að vera að halda sér í deildinni bara eins og fyrir öllu sem er að koma ný upp í efstu deild í öllum íþróttum. Já, það er bara búið að vera hérna. Það var bara markmiði strax og við fórum upp, það var eiginlega það fyrsta markmiði, það bara haldið sér í deildinni og það eru fáir sem hafa trúað því af sérfræðingum landsins og sem eru með inn á þessa handballþætti og svo framvegis, þannig að við þurfum að bara sanna það að það er nú djöfis skjaldæði sem við sáum sletta. Við hérna fyrir norðan við allavega höldum trúnni og förum inn í næstu leiki með það. Já. Takk fyrir spjallið Sverre og við kíkjum yfir í auglýsingar. Sönnvel föt í úrvali. Taktikinn er unnin í samstarfi við Jóðum Jóð. Taktikinn er í bóði Lemon á Akureyri.